Так, үтүө сарсыарданан Иван Иванович. Мин бу Таатта улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Иван Иванович Потаповка киирэн олоробун. Биһиги бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт цифровая экономика национальный проект уонна ол иһинэн информационнай инфраструктура туһунан буолуоҕа уонна ону кытта сибээстээх улууска интернет-технология, информационнай технология киириитин уонна сайдыытын уонна инники былааннарын туһунан кэпсэтиэхпит. Иван Иванович, баһаалыста, кэпсээммитин салҕалыахха. Дьэ, бу цифровая экономика бырайыакка биһиги улууска хайдах туох үлэ барарый? Үтүө күнүнэн. Дьэ, уопсайынан цифровая экономика диэн цифровизация дойду үрдүнэн бара турар үлэ. Үлэ диэн буолуо хайысха бу уопсайынан олох хайдыы олох хайдыытын иэринэн баран иһиэхтээх. Биһи олохпутун тэҥҥэ баран иһиэхтээх үлэ буолар. Ол курдук холобура цифровая экономика биһи улууспутугар хайдах баран иһэрий, хайдах үлэ аҕаланарый, туох баарый диэҥҥэ Аҕалыы кэпсээни аҕалыы буоллахха инфраструктураттан аҕаллар, ол эбэтэр биһи сибээспититтэн, нууччалыы эттэххэ оснащениебытыттан аҕаланар. Бу үлэ хайдах хайысхалаахтык барар. Ол курдук оттон бары билэргэ курдук сибээс билиҥҥи үйэ тэтимигэр олус күүстээх ирдэбиллээх. Ол курдук оттон билигин урукку курдук боростуой линияларынан буолбакка, ол кэриҥэ спутнигынан да буолбакка, билиҥҥи кэмҥэ оптоволокону диэн бары бэккэ билэҕит. Ол хүнньүнэн барыта барар. Ол курдук биһиги улууспутугар күн бүгүн 14 нэһилиэктээхпиттэн 13 нэһилиэгэр оптоволоконо линията киирэн турар. Ити биһиэхэ Ростелеком, Эксперт Телеком уонна Импульс диэн тэрилтэлэр көмөлөрүнэн уонна ити федеральнай программа чэрчитинэн ити 13 нэһилиэкпитигэр оптоволокно линиялара үлэҕэ киирдилэр диэн этэбит. Онтон биир кытыытын нэһилиэкпитигэр Харалдаҥҥа ити тиийэ илик. Онтон иһин биир бу кэнники сылларга ити үлэ эмиэ баран Харалдаҥҥа эмиэ тиийиэхтээх. Чуолкай сыла дьыла бу диэн этэр билин этиллибэт. Оттон бу Ытык оройуон кииниттэн аҕалан тапталлыкуна кэлбитэ иһин хас да сыл буолла. Бу сылга биһиэхэ, бу иннинээҕи сылларга биһиэхэ Даайамматыгар ити кытыытан нэһилиэктэн бүтэр киирдэ, үс Аммаларга киирбитэ. Онон бу сайын устата Баайаҕаны былырыыҥҥыттан аҕалан туора күөлдэмтэргэ Баайаҕа Устаатта хайысханан ити биир кольцо нууччалыы инник этиллэр, термин быһыытынан кольцо оҥоһуллан киирдэ үлэҕэ. Ол курдук бу айын Баайаҕа уонна Устааттаҕа киирэн Үлэлэрин хаалаан эрэллэр, ол курдук билигин Уус Тааттаҕа нэһилиэнньэҕэ уонна сүрүннээн тэрилтэлэргэ киллэрдилэр. Аны билин баайаҕа эмиэ үлэ бара сылдьар. Тэннэ даҕатан эттэххэ, холобура, манна эмиэ табатык өйдүөххэ наада, оптоволокуну киирдэн аҕаны барыта Туох сибээс барыта 100% тупса түһэр диэн буолбатах. Иннэттэн суотубай сибээстэр да буоллунар, тэрилтэлэр да буоллунар, чааһынай дьиэлэр да буоллунар барыта тус-туспа тэрилтэлэр ылсан үлэлииллэр. Ону бэйэлэрин кэрдэрити линияны туһаналларыгар договордаһыахтаахтар, бэйэ-бэйэлэрин кытта үлэлэһиэхтээхтэр. Онтон Ол өттүгэр эмиэ үлэ бара турар. Биһи оскуолаларбытыгар, детсадтарбытыгар холобура диван нэһилиэктэргэ эмиэ толору били үөрэх ыытыллыытыгар билигин үлэ баран, барытыттан толору 100% харалтан ураты толкунаа киирдилэр. Ити, ити уопсай сибээс өттүгэр эттэххэ онтон хас биирдии киһи билигин гаджеттарынан туттар. Ол курдук сотовай сотовай сибээспиттэн аҕалаан туохпуттан аҕалаан бу хас биирдии туохпуттан аҕалаан үлэлиир бу компьютербиттэн аҕалаан ону билиҥҥи үйэҕэ холобура биһи дьэ бу улуус дьаһалтатын ылан этэр буоллахха бюджетнай тэрилтэлэрин ылан этэр буоллахха бу цифровизация үлэтигэр кумааҕыны аҕыйатыы диэн холобура билигин буолар. Ол курдук бу аҕыйах ыллааҥҥа дылы биһи барытын кумааҕыны үлэлии олорор эбит буоллахпытына билигин олох итингэ дылы дуогабардар таһаҕалаан обычнай корреспонденцияҕа, перепискаҕа тиийэ барытын специальнай программаларынан үлэлии олоробут. Ол курдук хас биирдии кумааҕыны барытын бэчээттээбэппит. Оперативнай информациялар, телефонограммалар буоллунар, запростар буоллунар барыта электронно барыта бара турар. Бу единый саха үрдүнэн уопсай биир программалаахпыт эссиэттэн бу именно бу корреспонденцияҕа туттуллар. Ону таһынан билигин этин галлы подпись буоллун, туох буоллун барыта СК-күнүҥҥэ барар. Хас биирдии үлэ договордарбытыгар, кумааҕыларбытыгар. Курдук оннуттан бу информационнай технологиялар киирэллэрэ то киһи туттар киһи барытын маны үөрэниэхтээх, билиэхтээх, көрүөхтээх диэн онно эмиэ кэккэ үөрэхтэр бараллар. Ол курдук 2 сыллааҕыта бу биһиги бэйэбит ол иһигэр мин эмиэ цифровая экономика информационной технологии диэн били улахан курс ыыппыттара Москваттан кэлэннэр Иннэ үөрэтэллэрэ били ВШИМ, ол Высшая школа менеджмента уонна били Российская академия народов народного хозяйства президент иһинэн үллүр кэлэннэр үрдээх элбэх исписэлиистэри бу манна сыһыараннар Россия араас муннуктарыттан кэлэннэр бу технологиялары бу көрүҥү баһылаабыт исписэлиистэр кэлэн лекциялары аахпыттара нэдиэлэни быһа үөрэммиппит. Ону таһынан бу бэккэ курдук кэнники бу 2 сылга пандемия буолан билим барыта заочно онлайн онлайн форматынан дистанционно үөрэхтэри ыыталлар. Оннуттан хайаан да ол ким эрэ кэлэн үөрэтиэхтээх диэн буолта билиҥҥи интернет үйэтигэр бу сибээс үйэтигэр хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ үөрэнэр кыахтаах. Бу технологияларга, бу көрүҥҥэ интернеккэ оттон хайа баҕарар сайтка булан киирдэххинэ киһи үөрэтэр, маны кэпсиир статьялар уопсай доступка даҕаны, онтон платнай туохтар даҕаны бааллар курстар. Киһиннэ биһиэхэ үөрэх суох диэн атаан этэр кыахпыт суох. Киһи баҕалаах киһи, үлэлиэн баҕалаах киһи, билиэн баҕалаах киһи хаһан баҕарар, хайдах баҕарар киирэн үөрэнэр кыахтаах. Оттон оннуттан биһиги кэлэр көлүөнэбит оттон үрдээҕин кэлэр көлүөнэ бэйэтэ олох хайдыытынан тэҥҥэ хаамсар гына эрээри ону өссө хайыннарар бу туохтары киллэрэр бу үйэбитигэр хөп түбэһиннэрэр гына бу билиҥҥи IT технологиялар хайдыыларыгар хөп түбэһиннэрэн биһи оскуолабыт детсадтарбыт эти федеральная программа точка роста диэн баар ити Эмиэ биһи оскуолабытыгар киирэн үлэлэрин аҕалаатылар. Ону таһынан Тааттатааҕы лиссиэйбитигэр первый оскуолабытыгар эмиэ дэбдиргэ буоллун, туох буоллун робототехникаттан аҕалаан араас үөрэхтэри эмиэ оҕолорго ыыталлар. Ону таһынан быйыл бу эмиэ федеральнай программа чэрчитинэн республика иһинэн IT центрдар аһыллыылара конкурс ыытыллыбыта республика үрдүнэн. Оннуттан конкурска кыттан Таатта улууһа IT-центр аһыллыытыгар итиилээхтик кыттан конкурска кыайан быйыл бу мантан күһүн IT-центр аһыллыахтаах Таатта улууһугар. Онон оттон билигин өрөмүөн үлэтэ уонна бу обустройство үлэтэ бара турар. Оннуттан бу үлэтин хаҥалаан манна специалистэр үлэлээннэр биһиги оҕолорбутун оҕолор эрэ буотах маннаттан IT-центрга хас биирдии баҕалаах киһи сааһыттан тутулуга суох, үлэтиттэн тутулуга суох баҕалаах киһи кэлэн үөрэнэн хайдыан сөп диэн бу тэриллэр бу центр. Оттон оннуттан биһиэхэ билигин Таатта улууһугар оттон бу элбэх тутуулар, элбэх үлэлэр бу ыытыллаары тулларынан сибээстээх бу эмиэ быһаччы сибээстээх информационнай технология барыта бу цифровой экономика бу манна биһиэбит быһаччы бэлэм буолуохтаахпыт барытыгар тэҥҥэ олоҕу бу хайдыыны кытта баран иһиэхтээхпит диэн биһи эмиэ бэйэбитин даҕаны бэйэбитин да үөрэтэбит дьону да үөрэтэргэ кыһаллабыт оннуттан манна тэҥҥэ барыахтаахпыт диэн хамсыахтаахпыт диэн бу федеральнай программа нас проект биһи олохпутугар киирэрин ситиһиэхтээхпит диэн эмиэ үлэлэри ыытабыт барытыгар тэҥҥэ баран иһэбит диэн санаалаахпыт. Уйбай Иванович оччоҕуна Таатта улууһа базовай цифровой компетенцияны син сөптөөхтүк баһылаан олорор диэн санаалааххын диэн өйдөөтүм. Ол гынан баран бу соторутааҕыта баһаарбыт улахан гектар сирдэриттэн ийэн элбэх моһуохтары үөскэппит буолуохтаах. Ол туһунан аҕыйах тылла уонна ол үлэ тупсарыыта, хаттаан оҥоһуллуута хайдах барбытай? Оттон баһаар да бары бэркэ билээт баһайын баһаар боҕото буолла. Оттон биһи линияларбыт баһаар барбыт сирдэрэр ити болс линиялара буоллун, сибээс линиялара буоллун, уот линиялара буоллун эмсэҕэлээтилэр. Үрдээх элбэх сиргэ. Онон тутатына бу тэрилтэлэр кэлэннэр уот ааспытын кэннэ, куттала суох буолбутун кэннэ чөлүгэр түһэрии үлэ барыта ыытыллыбыта. Билэги курдук үс Аммабытыгар эбээс суох буолан хас да күн олорбуттара ити Харбалаах уолун кытыытынан умайыытыгар. Онтон билин онно сөптөөх миэрэни ыланнар ити тэрилтэлэр Импо, Импульс да буоллун, Ростелеком да буоллун таханнар үлэлээннэр күн бүгүн сибээс барыта чөлүгэр түспүтэ. Оттон этэргэ дылы билиҥҥи үйэҕэ билигин сибээс суох буолла даҕаны барыта тохтоон хаалар. Ити ити резервный нууччалыы эттэххэ резервный каналы диэн баар буолуохтаах биһиэхэ. Ол курдук олоро биир линия умайдаҕына биһи олорон хаалыахтаахпыт диэн. Билигин оннуттан линияттан сиринэн да барар, үһээнэн да барар. Онуттан биһиэхэ резервнэй каналлар диэн спутник эмиэ баар буолуохтаах. Онно кэккэ күчүмэҕэйдэри көрсүбүппүт. Туһааннаах тэрилтэлэр кэлэннэр манна тыылга кытта үлэлээбиттэрэ, күннээх үлэлэрэ хаалан хаалыахтаах диэн. Онуттан чөлүгэр түһэр үлэтэ барыта барбыта. Онтон билигин дьэ бу маннык буолар түгэнигэр биһиги хайдах хайыахтаахпытый диэн спутниковай сибээс буоллун, атын альтернативнай да сибээстэр буоллунар баар буолуохтаах диэн санааҕа кэллибит. Холобура, биир линия умайааллаҕына, онтон сылтаан тугу суох хаалаабакка да. Умайыы эрэ диэн буотах, иннэ араас моһоллор эмиэ таххаллар. Сир оҥоруута да буоллун. Хоруйан алдьатыы диэн эппэппин. Биир сиринэн хаһыллыбыт араас үлэлэр ыытыллаллар эрдэ эмиэ алдьаныы кэһэнии таххааччы, онтон тутатына көннөрөн оҥорон иһэллэр. Онтон хоруйан алдьатыы эмиэ быыһыгар баар. Онтон бу чөлүгэр түһэрэллэр бириэмэтигэр кэлэн заявка киирдэҕинэ. Так, Уйба Иванович, онтон бу 2025 сылга биһиги Манчаары оонньууларын ыытаарыларыбыт. Онно элбэх тутуу барыахтаах, элбэх үлэ барыахтаах. Ил Дархан кэлэн манна Тааттаҕа мунньахтаан барбыта. Онон бу 25 сыллаахха Манчаары оонньууларын ыытарбытыгар цифровой экономикаҕа эмиэ саҥа сүүрээннэри торумнааһын диэн бара турар буолуохтаах. Ол туһунан баһаалыста аҕыйах тыллаах Это бу Манчаары 2025 сылга Таатта ыытыллар оргкомитет, республиканскай оргкомитет үлэлии турар. Онно Бу боппуруос эмиэ көтөҕүллүбүтэ. Бу боппуруос туох өттүнэн көтөҕүллүбүтэ? Эмиэ ити инфраструктуратын өттүнэн бу киирэр объектарга барыта толору хааччыллыылаах буолуохтаах диэн. Бу цифровой технологиялар, цифровая экономика буоллун, туох баар бу сибээс буоллун, оборудование буоллун барыта толору хааччыллыылаах диэн. То кистэл буолбатах, сыанабыт күн-түн ыыры турар, ол иһин оттон бу объектар тутуллууларыгар бастатан туран наар ити өттүн быһаллар-хотоллор этэ диэн ити оргкомитекка вопрос турбут онон быһырыыга ити боппуруостары ааска Ил Дархан ыыппыт мунньаҕар даҕаны этиллибитэ оргкомитет да мунньахтара этиллибитэ хас биирдии объекка барытыгар сибээс полностью толору киириэхтээх диэн онно толору бу барытынан хааччыллыахтаах диэн Ити билигин биһи бу 25 сылга ыытыллыахтаах ол комитет былаана үлэҕэ киирэригэр билигин дьүүллүбэ мунньах буолаллар күннэтэ онно бу план мероприятий диэн ааттанар ол баттанарыгар ити боппуруос эмиэ киирэн турар онно ити бигэргэннэҕинэ ити үлэлэр хаалыахтаахтар толору оҥоһуллуохтаахтар диэн эрэллээхпит Онуттан хас биирдии объект сүрүннээн спортивнай объектар уонна инфраструктура объектара ону толору толору барыта ити сөптөөх технологиялары сөптөөх эбээһинэн хааччыллыахтаахтар диэн киирэн тураллар этэ. Өптөөх бэбэнэбис махтал кэпсээҥҥэр түбүктээх үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын.